Ja, þannig þryggjast það sigur á topplið í er, þú lítur að vera hamingjusöm með þessu úrslit. Já, mjög gott að landa þessu, það var virkilega sætur sigur. Þau unnið fyrir þessu svona mest allan leikinn, haldið þeim tíu stuðum frá okkur í setni hálfleiknum. Mm-hmm. Kemur okkur svona moment með þeim í lokri leiksins. Var ekkert farið að fara ykkur? Jú, við vorum alltaf að bíða eftir þessu óplaupi, sko. Það kom aldrei, svo heimmit, þannig að keyrar á okkur í fjórða. Við náum að segjast um því. En já, mjást við bara koma mjög tilbúnar í leikinn og við byrjuðum strax fyrstu mínútu. Þær voru svolítið hægar í gang. Bjóstu að þær myndi koma öflugri í byrju, en já. Sex leikir, þrjú töp, það sem af er tímabili, hvernig meturðu gengi káliðsins svona það sem af er? Bara fínt, sko. Við erum að allra koma til, við erum að bæta okkur í vörninni, við erum verið svolítið slakar. En síðustu tveir leikir mjög sterk í sigrar og ég myndi segja að það væri í vörninni að þakka. Vörnin flott, en það fyrir að fá sóknarlega framlag frá mikið að leikmennum líka, eins og við þessum. Jú, já. Erlendi leikmann okkur mjög góð í kvöld. Hún er búin að stíga virkilega upp síðust tveim leikjum. Næsti leikur, þið mæti Þóra Akureyri. Þóra Akureyri heima á meistaravöllum. Hvernig meturðu það? Nú er það konar með erlenda leikmann og... Það verður hörkuslagur. Það eru tvö topplið og við þurfum að mæta tilbúnar í það. Það eru líka, hún standur sig mjög vel. Frábært, takk.